Nyob zoo na, hnub no kuv cov tub thiab cov ntxhais, cov ntxhais lawv tuaj pov pob na. Tus no tub Hmoob Vwj os. Nyob zoo me tub, koj lub npe hu cas? Hu Tswb no los na, cov tub Hmoob Vwj hu Tswb xeem Hmoob tsi os? Hmoob Vwj yom no na, leej twg xav tau cov tus hlub no los noog tau na, noog ntawm kuv na ua niam na. Ho tus no los tub Hmoob dab tsi tus no na? Hmoob Hawj lub npe hu cas? Hu Voos no los, ntawg xav tau ua tus hlub los noog kuv ua niam tau na. Ob tug tus no niam nkauj Ntsuab. Niam nkauj dub thiab niam nkauj xiav, ua hais tau haib tiag tiag. Tus no yog niam tseem niam nkauj Ntsuab na. Niam nkauj Ntsuab. Ua yog cov tseem pom ib tug txoj hnyiab, nkauj Hneeb ntawd thiab. Cov no na, ib pliag saum no ces yuav mus pov pob na, es kuv lub maum pob na muaj tug os. Cov no tib co tub ntxhais hluas tseem nyuam qhuav hlob xyoo 2022 no kiag xwb na, nyuam qhuav tawm xyoo tshiab tshiab no na. Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom niam txiv neej tsa sawv daws na, hnub no ces coj nej tuaj saib cov hluas nkauj no na. Twb yog cov xub loj siab ntshua qig tau ntees na lawm na. Zoo nkauj heev, yog tuaj ib hnub no tsis muaj ib tug nraug li. Cov tub tom no los tsis muaj ib tug hluas nkauj tuaj tham thiab. Seb coj nej los xam phaj tus niam laus no. Nyob zoo tus niam laus. Koj lub npe hu li cas os? Hu Me Maim Nkauj Hnub puas yog? Xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm? 15 xyoo xwb puas yog? Ab, nws txaj muag nws luag nrov. Es koj hnov lawv tias koj nyuam qhuav los tim ub no koj los lawm thiab los? Noom Vice los, los Noom Vice puas yog? Koj puas yog los zos lawv ua xa los? Ua paj qaum ntuj na. Ua ntawd peb thov ib qho nyiaj yuav fawm noj na. Ntawd koj xeem Hmoob tsi os? Nkauj Hmoob Yaj puas yog? Cov loj loj siab ntshua ho cov cag so nciav no yog Hmoob Yaj nkaus xwb na. Ntawd zoo siab tuaj paub koj. Nyob zoo rau tus tom no na. Tus me kuv xeem kej rau nej saib twb. Nyob zoo tus niam laus. Koj lub npe hu li cas? Nkauj Kab, Nkauj Kab koj yog xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Hawj puas yog? Hluas nkauj Hmoob Hawj mas yeej loj loj tes taw pham npoov li coj yuam coj ev mus kav tsawb liab zoo na. Hnub no peb coj nej los xam phaj tus hluas nkauj no. Nws tuaj tuaj ib hnub no ko taw tshee tshee tsis tau tug nraug coj mus liab fawm li na. Nej txhob qw qw mas. Es nyob zoo os. Ua leej muam koj hniav luv tsawv os. Koj tso koj lub mais kom siab zog peb thiaj hnov. Yog lawm yog. Es koj lub npe hu li cas, xeem dab tsi os? Ne, lawv nws txaj muag tiag lawm. Es dab tsi ne? Kiab xeem Vwj puas yog? Xyoo no koj muaj tsawg xyoo os? 18 xyoo los? 18 xyoo, 18 xyoo xwb es koj mis loj luaj. Tus hluas nkauj Kiab muaj 18 xyoo na, loj siab ntshua, qig tau ntees. Nws txaj muag, nws yeej txaj muag tsawv tsawv. Es Nkauj Kiab koj nyob lub xeev twg, nyob teb chaws Nplog na? Xeev Khuam los? Koj tam sim no koj nyob rau qhov twg os? Puas yog? Es hnub no tuaj pov pob nrhiav puas laib hluas nraug? Puas yog? Es koj xav cas xwb, hnub no tuaj ib hnub tsis tau fawm noj tag kis koj puas tuaj lawm os? Tuaj tuaj kom tau fawm noj kiag puas yog? Nyob zoo leej muam, koj lub npe hu cas? Peb cov nruas lawm koj khob khob ntawd. Yog, xyoo koj muaj zog xyoo los? 19 xyoo puas yog? Koj qhov muag qis qis yog koj tsaug zog li ua cas? Yeej zoo nkauj yog. Nej xav cas nws tsis tias qis muag nws qhov muag zoo no. Es hnub no koj tuaj pov pob pov laib hluas nraug? Tsis laib li, muaj peb niag tab sis mas peb niag ntawd lawv twb txeeb tag zog cas yus ho qeeb zog thiab ho. Kuv paub os, koj txhob xav cas tos koj tsis tau los vim koj rau lab khau zoo no na. Koj txhob xav cas na. Qhov tej lab khau haib zog. Es xyoo no puas xav tias yuav tau txiv yuav thiab? Xav mas yeej xav kom tau tiag tab sis mas tuaj nrhiav tsis laib li ne. Ua, puas yog na? Yog muaj cov hluas nraug los cov nrab nraug tej ntawd nyob sab ntuj tim ub los es xyuas koj, lawv nyiam koj, koj puas kam mus ua lawv es nyab sab tim ub os? Kam kawg mas. Kam kawg puas yog? Tab sis mas mus tim xab rau khau koj os. Ntawd mas yog tias nej muaj tus hluas nkauj no mas yog tus loj siab tshaj plaws nyob ntawm pab ntxhais no. Siab heev, tab sis mas yog leej twg nyiam ces tsis yog siab tseem quag ua noj ua haus thiab na, hnov los li ntawd na. Leej twg nyiam ces tiv toj tau sau ntawv. Tsam no lawv los pom pom pob tag, lawv sab heev li ces lawv los zaum sib tham. Ib leeg ib leeg los, leej twg li nrhiav los no. Zuag zuag peb tus ne nkauj Hmoob Meskas los ntej. Nkauj Hmoob Meskas li nrhiav los ib leeg ib leeg no.